Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nemoning rahina Anggara Kliwon Tambir, tanggal 2 Agustus warsa 2022, kamargiang puncak karya padudusan alit ring Pura Dang Kahyangan lan Pura Alas Arum, Desa Adat Tengkulak Kelod, Desa Kemenuh, Sukawati, Gianyar. Karya inucap kapuput olih Sia Diri Sulinggih. Pinaka edan karya padudusan alit sampun kakawitin daweg tanggal 22 Juli antuk upacara ngaturang pakeling, raris kalaksanayang macaru ring tanggal 29 Juli, nglantur antuk nedunang sesuunan sami ring tanggal 30 Juli, melasti tanggal 31 Juli, raris puncak karya kamargiang ring tanggal 2 Agustus warsa 2022. Ngeninin indik prabea karya padudusan alit Pura Dang Kahyangan Pengajengan lan Pura Alas Arum raih saking urunan krama miwah punia saking krama Pura Dang Kahyangan Pengajengan lan Pura Alas Arum Desa Tengkulak, sane kaempon olih kirang langkung 250 KK. Puncak upacara kapuput olih Sia Diri Sulinggih, inggihan saking Ida Pedanda Griya Siangan, Griya Wanasari, Griya Telaga Kemenuh, miwah Griya Buda Batuan. Ring galah punika, manggala karya sane sapisanan pinaka Bendesa Adat Tengkulak Kelod, I Dewa Aji Ketut Suarbawa ngaturang parama suksma majeng samian angga sane sampun nyokong tur masikian antuk ngamargiang karya padudusan alit puniki. Galah becik puniki, titiang Desa Pakraman Tengkulak Kelod malih ngaturang puja wali padudusan alit sampun sida antar kapuput ring Ida Ratu Pedanda Siwa Buddha makasami, sampun mawasta labda karya lan puput sida sidaning don, sangkaning pasuecan Ida sesuunan sane maprabawa riki. Malih titiang ring galah becik puniki ngaturang puja wali padudusan alit, dumun daweg warsa 2020, titiang ngaturang karya agung taler sampun sida antar. Taler titiang ring galah becik puniki ngaturin parama suksma ring Bapak Bupati Gianyar pinaka murdaning jagat, sampun sida ngwantu kraman titiang rikanjekan ngwentenang upasaksi utawi ngaturang bakti ring pura riki. Punika taler ring Ratu Ida Bagus Aji Mantra, taler sampun ledang nyarengin utawi mapunia akehnyane 100 yuta rupiah daweg karya agung titiang. Matur suksma banget Ratu, sampun sida iring titiang iriki sareng sami. Ring galah becik puniki ring titiang Ida dane sareng sami makumpul ngrastiti bakti ring Ida sesuunan sane maprabawa niki. Ring kayang jagat titiang niki sareng sami taler pamucuk ring Ida sesuunan Ratu Agung saking jagat Bedulu. Sampun sida Ida nodya ring niskala kasareng ring sekala. Mogi-mogi bakti lan ayayah duwe sareng sami, pamucuk ring kraman titiang sareng sami. Punika taler majeng ring angga uleman sareng sami. Ring galah becik puniki napi sane dados pangrastiti utawi bakti duwe ring rahina mangkin. Taler nenten lali titiang ngaturin parama suksma ring punia Ida dane sareng sami. Puncak karya taler kasolahang wewalian sakadi Rejang Dewa, Tari Baris Gede, Tari Joget Pingit, sane pinaka sesolahan sakral saking tegenungan, miwah balih-balihan topeng tur kalanturang antuk sesolahan topeng sidakarya. Panyineban pacang kamargiang ring tanggal 5 Agustus, warsa 2022. Aryani miwah Devi, Bali TV.